Ákvörðun kjararáðs um ríflegar launahækkanir til handa þingmönnum og ráðherrum hefur verið talsvert í umræðinni upp á síðkastið. Þau eru sestirna hjá mér þingmennandi Bjarni Benediktsson, Sigurður Ingi Jóhannsson og Birgitta Jónsdóttir, verið velkominn. Við svona kannski byrja á viðbrögðunum, því það hefur verið mikil reiði í samfélaginu yfir þessu mikla hækkunum. Er það, og er þetta eðlilegt? Bjarni, hvað finnst þér þetta? Veistu, þetta skiptir mig í engu máli. Ég er samt alveg til í að ræða þetta, en ég er bara það efnaður að þetta eru bara smápeningar fyrir mér. Smápeningar, þetta er 340.000 krónur viðbótar mánuði. Það er ekki neitt, Helgi. Ég fer út að borða fyrir 500.000 krónur og ég tek ekki einu sinni eftir því. Ég er businessmaður, Helgi. Ég er í stjórnmálum til þess að styðja við viðskipti mín og fjölskyldu minnar. Og það gengur bara fínt. Ég meina, ég þarf ekki þennan pening. 5.000 kallar til eða frá skipta mig engu.